Cek.
Horas mari kita salahutna. Sebelum acara para minggu tetap mulai, maratang yang nahohom mahita sangobas. Huriani tuhata tapukama para minggota marede mahita. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Isedona jadi nakok tudolo ni Jehovah, jala isedona jadi jongjong di hajongjongan ni habadiaon nai, halak partangan nalidang dohot nayas roha. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata para gugun naso hatu dosan,
amanami saleleng ni lelengna, asini rohamdo na mangaramoti hami, sian na sailaon rasis nuain, jala asini rohamdo na mangalehon barita naulii, gabi hanguluan nami, say asi maroham, say buhay marohanami, jalalehot todim nabadiai, asa huatu sihami sude panogunogum, dohot pambainamu nabalgai, payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jalalam ibaru rohanami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik parjolo, sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo, audo Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup aho bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaomu, jala dang jadi sumanomu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yanggo soture dalanna, ay honauhum do sugot akka na marsineang di guarna. Patik paopaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naonomari ma ulahamu nasasi ulaumu, alayang goari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatat tadoi, dang jadi homangula anggo dinasadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, na mangebati hutam. Ai di naonomari do di toppa debata, langit dohot tano dohot naut, dohot nasa isina, dungi maradia doi bana diari papituhoni, di bainido, ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jaladi parbadiai. Patik palimahon, iko pasanga pemudo natorasmu, asa martua ho, jalaleleng mangolu di tano nani lehon ni Jahoba debatam diho. Patik paunopod, unak ho mamunu, patik papituhon, unak ho mangalakup, patik pawaluhon, unak ho manakko, patik pasiahon, unak ho olo makatidakon hatana sotutu maralohor donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, jala dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni donganmu,
manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behapat dok ni debata taringot tupatik nasa pului odo. Ahudo Jahoba debatam ninna debatata paragogo naso hatu dosan jala parimas siluluhon dosan yama-ama tu pinoparna rodi sudut patoluhon rodi sudut paopaton pinopar niaka nasogoro hadiau alayasido rohaku diakan nama ribu-ribu akan nasomanga laosi patik akan namar holong ni roha diau nasomanga laosi patik ido sahatna martang yang mahita mangidogogo siat tuhata ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon naubar tupatikmi amin. Tato poti madosata dia dopan ni debata tapau duk be marohata martang yang mahita ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata para gugu naso hatu dosan sitopa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia narodo hami tujulom manopoti dosa nami akan udahami marhite sian pangalosion nami di patikmu ima marhite sian hatu tubuh ni rohanami narwai nang sian pakatayon nami nasoture rodi pangaloyon nami dihisap-hisap ni rohanami natamasi tutudo honauhum hami alani dosa nami alaina tarsol-sol bagi dohami nuaing alanii asima roham dihami ale debatan nami pardenggan basa jala parasi roha dohod alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sei sama dosa nami saluhutna jala suruh matodi parbadia tu rohanami be asa tarbain hami mangoloiho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami Tuhan uluan nasora suda na pinar bagabagam diakan namar porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
tabegima hata baga-baga ni debata, taringot tu hasesan ni dosata. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangodiata di amai, ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai, jala ibana do pardengan taringot tu dosata, alai dada holan taringot tu dosata, dohok do taringot tu dosani, saluhut portibion, hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Hatani debata, turpuk epistel minggu sadarion, ima natar surat di 2 Raja-Raja 10 walu, ayat sada sahatu walu, tajahama margati sorin. Patolu taoto dungga beraja sian Israel si Hosea, anak ni si Ela, bakit raja sian Juda masih Hezkia, anak ni si Ahas. Jala diulahon ibana dolomoni rohani Jahoba, Sadok songon nabi nain ni si Daud opunai. Marhaposat tu Jahoba debatani Israel do ibana, jala sian nasa raja ni Juda akan pudi sian ibana, dang adong tudosan ibana marroha, nang sian akaraja na jumolo sian ibana. Di baheni, saya didongani Jahoba do ibana, manang tu dia pe ibana mangalaka. Saya nama jari doi, laos memulik ibana huhut sian raja di Asur, dang be manguduk tusi. Ido sahatna martua mana tu mangihon hatani debata jalan nau peoksa. Amin.
tahatidak koma haporseao tai, songon nati-natidak koni dongata saha porseao di saldok portibion, rap ma hitamandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugun na sohatu dusan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabia siat tod di porbadia, andorak sohabubuhan. Ido tuhata, natu maon na bernit, di pahuman ni selatus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru nitano, namulak bangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jahoba, amanai para guguna suatu dosani, di sima ibana pemulak sugu tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea di tod di porbadia, jaladok sadahuria nabadia, huria harapan halak Kristen akan abadia, dohok dihasesani dosa, dohok dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohok dihangoluan nasora sudah. Amin. Tabege matik ting di huriata, Nata Wijayani Ruasnya Kebistoyo Resa Sutoyo sektor perserakan Dot Oroan Tiar Taridah Boru Manurung Boru Niamata Darius Mahmud Manurung Nahinan Tubuh Ninata Nur Salam Boru Sibangucong Ruasnya Kebistoyo Resa Sutoyo sektor Perhubungan Timur Pemasukan Sabtu 6 November 2021 di Gereja HKBP Sutoyo Resa Sutoyo pukul siawib Patuluhon dak dana nasorang. Napat jolo Jumat 22 Oktober 2021 di basa-basa tuata sada dana bawa di keluarga Jaradot Mangyut David Tambah Inangi Elilina Burnawaban siang sektor Condet. Paduahon Selasa 26 Oktober 2021 di basa-basa tuata sada dana boru di keluarga Robi Jansen Gultom Inangi Rora Dwintah Madelina Buru Panjaitan siang sektor Warung Sau Hipas sudah ada lagi suang songoni natorasna Popaton Pelean Tujolo Sadarion Minggu 21 Oktober 2021 Dung Sidung Jamita Papungu Pelean Tujolo Langgata Dohita Haperluan tu Diakoni Sosial HKB Soyo Lasrata Pasatuan Peleani Palimaon Festival Perempuan HKBP Distrik Walu DKI HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Patupan Festival Perempuan Distrik Walu DKI Jakarta Selasa 2 November 2021 Maringanan di kantor Distrik Walu DKI Jakarta Perempuan HKBP Sutoyo Berhak do Madohoti Festivali Tatangnya koma asa dengan berdalam festivali Panopon pertanyaan sektor live streaming Patupaon nihuriata do kebaktian sektor secara tatap muka offline live streaming Kamis 4 November 2021 pukul 10 siang 30 Pangido turuas naik sektor-sektor dok paralelo Kabistoyo asaro madoto pertanyaan di gereja Manang Marite channel YouTube HKBP Sutoyo Zoom meeting. Ketujuh, program diakoni sosial 2021 Sadarion Minggu 21 Oktober 2021 Marite seksi sosial HKBP Sutoyo di Patupado kegiatan pengecekan gula darah, Manang puasa siang pukul 22 WIB, pengukuran tensi, pembagian vitamin, dan dung sidung ibadah pukul 6 WIB. Pawaluhon, maka tidakkan hapersian perguru malua 2021.
Nai maka tidak kon haporsian ma perguru malua HKP Resa Sutoyo tahun 2021. Ong batu nama katidakon haporsian di Patupa di Huriama Parjolo ujian tulisan Sabtu 20 November 2021 pukul 10.00 Paduahon ujian lisan Jumat 26 November 2021 pukul 10.00 Patuluan maka tidakon haporsian Minggu 5 Desember 2021 di pukul 10 Sadawi. Rapat Dewan Seksi. Mari kita tingon pinaboton untuk ketua-ketua Dewan Dok Seksi Asa di Patupa rapat penyusunan program Dok anggaran tahun 2021 1/2022. Pinangido tuaka Dewan Dok Seksi dung nungasidung program Dok anggaran ini di ujung bulan Oktober 2021. Pasapuluhan Panitia Natal tahun 2021. Panitia Natal HKP Sutoyo 2021 sektor Penas Dok Paduan Suara Immanuel HKP Sutoyo pinangido tu situa sektor Penas Dok Paduan Suara Immanuel HKP Sutoyo asa di Patupa rapat taringot tu pesta Natali. Pasupusadaan Panitia Pesta Gotilon Dok Parhen Ama HKP Sutoyo. Panitia Pesta Gotilon Dok Parhen Ama HKP Sutoyo tahun 2021 ima saksi ama Sutoyo Pesta Gotilon Dok Parhen Ama HKP Sutoyo di Patupa Minggu 27 November 2021. Jala pertoding di Parminggotna ima Parjolo ibadah pertama pukul 6 Manogot. Paduahon ibadah kedua pukul 8 Manogot. Patuluhon ibadah ketiga pukul 10 Manang Puncak Pesta Gotilon. Pawapaton ibadah keempat pukul 15. Nomor 5 ibadah kelima pukul 10 lalu. Sumbangan Nijalo Huriat Tado sumbangan sian padusnara kantate harmonik HKP Sutoyo bunga altar tu Minggu 21 Oktober 2021 di Paswasutota napasaton sumbangani. Lapasi kopon titingon boy mata jahit titing cetak Huriata. Soni masak ni titing di Minggu to sadarion di Paswasutota ma saluna botima. Taperadi marohata lau pasahaton peleata sadaa sadabe marende mahita.
Diamuna aka amanami inanami nang aka yanakon ni huriata na posobulung hatani dewata di bagasan mingguta sadarion imana tersurat di Rom Bidusada ayat 10 dohot ayat 17. Rom Bidusada ayat 10 do ayat 17 ucah madi kita salut tayutoma di bagasan rohat tabe hagogoon ni barita na uli adang nahu hailahon barita na ulii ay hagogoon ni debatadoi paluahon na sana porsea halak jahudi jumolo dungi do halak gorik adi papatar do disi hatigoran ni debata nasian haporsiaon tu haporsiaon hobartu na tersurat hian na mangulu do partigori hinorhon ni haporsiaonna ido sahatna dia menaka manami inanami ruas ni huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus na di tonga-tongan di bagas jorn di bata manang nama dohoti secara live streaming na di tonga-tongan di bagas tabe topet sadarion
tanggal 31 Oktober ima hari peringatan reformasi di tonga-tonga ni perhuriaun manang gereja dunia. Ima ditiki Martin Luther na pasahaton kritik manang na pasahaton 55 dali manang tes ni ibana menentang aka dogma di zaman gereja mula-mula hatiha di bawah kepemimpinan manang diasa daunik agama Kristen Katolik hati-hai na memperjualbelikan di dalam dogma taringo tu beberapa hal tarlumobi ma na makatai taringo tu haluaon dibayar doa dong surat haluaon na ikon situhoron ni ruas ni huria di zamani asaboi malua sian pardosaonna. Jadi dianggap ketika mereka menerima surat pengampunan dosa yang dari gereja yang diperjualbelikan, maka dia diselamatkan, menjadi orang yang diselamatkan. HP merhite nong diuhal Martin Luther mace bagas taringot puhata ni debata jala di bagasan hatauton na mernida debata dang mernida pimpinan gerejawi hati-hai ibana berani menempelkan 95 dalil manang menolak aka ajaran yang tidak seturut dengan firman Allah, dogma yang berlawanan dengan firman Allah. Protes ibana jala dina protes ibana muncullah gereja-gereja lain doaka donganna narapdot ibana yang sejalan dengan dia untuk menentang penjual belian keselamatan di tengah-tengah gereja. Ujungna jongjongma gereja Protestan. Jadi protes, mereka memprotes segala sesuatu yang tidak berkenan dengan firman Allah. Makanya slogannya Martin Luther HTIP ikon didokdo back to the Bible, kembali marojahan tuhatani debata. Ganup akan agabe dogma aturan gereja harus semuanya marojahan tuhatani debata. Mereka mereformasi, direformasi diubah. Gereja mengalami eklesius, mengalami perubahan, mengalami perkembangan, menerima perbaikan, perubahan. Jadi marhite gerakan-gerakan na pinatupan ni Martin Luther hatihai, terjadilah gerakan yang mengubah gereja kembali kepada firman Allah. Jadi di pasahat ibana yang paling utama sekali adalah menekankan tentang keselamatan. Jalalosido amanginang naikon berengota di bagasan turpuk jamita sadarion. Adong di molo turpuk jamita on ima surat na pinasahat ni Apostel Paulus tu halak ruas na adong di Rom. Hati-hati dang si Paulus na pajongjokon huria Rom. Jaladak ke dope ibana rap dohot aka ruas na adong di Rom. Alai nunga tarsar baritana molo tabereng sian ayat sada manang di ayat sada di biduna parjoloon di hatahod do di sisongo dia do ruas na di Rom mandiri secara iman natape hati-hai mengadopi parukilon na macai bagas. Ado parukilon man ni adopan na parukilon na ni adopan ni aka ruas na di Rom ima parukilon manang pangaleleon sian Kaisar Romawi. Asing nii adong aka parbinotoan na asing na berkembang keyakinan, budaya, ajaran-ajaran, bahkan panobaon tu aka gana-ganaan masa hati-hai. Makanya trupuk jamita tahun didampingi manang nakinga songon epistel manang patujolo ni trupuk jamita tai ima taringot tu Raja Hizkia nama ralo turadop aka panobau tu gana-ganaan.
Karena akan adong di humaliangta, di hasianganon, bahkan manusia tertentu tidak bisa menjadi keselamatan. Ubaini dang adong nanggo sadana di tanoon, na tau gabe si sobaon ni jolma, gabe dalan haluaon di ibana. Lo sido nadi tentang Raja Hizkia, raja ni ala Israel hati hai. Lo sido ni naing ni atahon ni si Paulus tu akar ruas na di Rom, yang mengalami goncangan, yang menghadapi ajaran, yang mempertanyakan benarkah keselamatan itu ada. Tutudu adong haluau ni. Molo songoni bahasa ikon dia dopi akan apursiai akahamaolon. Jadi ubanido didok ibana naing dok. Mau tabereng dia walu madok moliati doa jumolo tu debata tu marite hite Yesus Kristus. Sialana sude hamu akan dia alani hamu lihat portibio do tarsardo barita hapor semuna. Jadi dok musa dia emang naing dok dia 12. Naing do dapotor ni rohaku hamu ruas na adong di Rom. Dia tetap merindukan, meskipun dia tahu di sana ada ancaman, meskipun dia tahu ada ajaran, meskipun budaya hati hai hajahudihon tidak menerima dengan baik firman Allah dang majalo Yesus songon si palua alai yang go ibana tok tongdo naing mangalakahon si majujakna memberitahu berita na uli. Bahkan mau tabireng dia saplobat di dokor di si nama rutang doau dihalak gorik, dihalak na adong di tonga-tonga ni Rom hati hai. Dia merasa berutang ketika dia tidak menyampaikan firman Allah kepada orang-orang yang mengalami kesulitan bahkan ancaman dalam hidupnya. Tarutang di hilala ibana. Ala ditikina malak kaon si majujak nana yang lau ibana di pardalanan na itakup ibana jala di penjarahon dihurung ibana dang boi lau patuluson sakap ni rohana pajupang do ruas na adong di Romi. Ubani do amanginang di tongos ibana ma surat turuas na adong di Rom. Ima surat na tajaha nagabe turpuk jamita tasadarion doho nagabe ojahan ni Martin Luther hati hai laho patorakon do manulak dogmatika ni ugamo manang agama gereja hati hai yang menyatakan keselamatan itu melalui surat dali na pinasa ni si Martin Luther. Lausido na pinasa ni si Paulus turuas na adong di Rom bahwa keselamatan itu tetap meskipun ikon adopan na manang dia dopi akan aporsiai hati hai akan maul na borat. Jadi tabereng ma ubani do dipuka do di ayat 10 o 10 nomon di dok. Adang na huhailahon barita na ulii. Suku-suku roh aku bahasa dipuka sian hata aidang huhailahon barita na ulii. Ternyata dari latar belakang teks yang menunjukkan bahwa ketika itu Paulus dalam penjara. Molo suku tuamu na akamanami nanami. Molo adong yana komuna. Manang kana pusubulu ison molo adong bapata. Jikalau bapak kita atau keluarga sanak saudara kita yang sekeluarga masuk ke dalam penjara. Bangga doamu sih mertik ting doamu di pasatamu na misalnya ile kamu nama hamulat itu ya madok hamulat pasaton hamulaton keluarga pejahitan siala ditakup amat tanah i penjara dangerongi dangi dang mungkin adong seda anak ilian hamulaton na tu gereja siala takut bapak na di penjara sebisa-bisanya itu disembunyikan alaniaha ala ianggap sesuatu yang memalukan. Tentu halak na di penjara sudah diyakini adalah orang yang sudah dijatuhkan hukuman yang telah dipastikan melakukan kesalahan atau kejahatan tertentu. Alai yang gosip Paulus di dokibena dan wailahon ala memang ibana ditakup sialani mabaritahon barita na ulii. Jadi dia tidak menganggap sesuatu yang memalukan walaupun dia harus terpenjara dihurung ibana. Dia tetap menyatakan bahwa aku tidak akan berhenti. Ubani do tetap ibana pasato barita na ulii nangpe marhite surat ibana pasaton. Berbeda dengan konteks kita zaman sekarang. Ketika firman itu
kita beritakan kepada orang lain, dan firman itu mungkin akan menyinggung kepribadian seseorang, pasti do berusaha kita mangorom satebiamuna pamangata lau makatahoni. Contoh nadong dongat tanang manakko, ulu tapa sip-sip, ngatabereng takas pakai si malolong ta, manakku ibana, al tapa sip-sip, alanya ha, ay sopun aku itakko dah, nah ita. Kecuali kita nagabi korban, baru mamar pengadilan petahon nah ita. Ya kan? Tapi ketika itu tidak berurusan dengan kita, kesalahan orang lain tidak menjadi tanggung jawab kita mengingatkan mereka. Ale ingok maamang inang, halak na porsia tu debata, halak na porsia tu Yesus Kristus. Dia punya tanggung jawab, bahkan dia harus merasa berutang memberitakan firman Allah di dalam keadaan seperti apapun dan kepada siapapun, dan mungkin bahkan jikalau itu beresiko sekalipun. Mulai tahu kamu nah salah ni dongan, na paling nia biar kamu ado dimusuhi, itu teh kan? Lagi pakulingi, siaga parsauran, itu kan? Alai molo tapasoi, kita kehilangan nilai kita sebagai orang yang beriman. Nah, ubah ini mari kita mengambil satu petikan mereformasi iman kita. Songonong disuarahon sian aka reformasi sian si Paulus, satu Martin Luther, bahkan sampai hari ini gereja yang adalah bangunan, gereja yang terlebih adalah manusia harus mereformasi imannya. Ikon tahar reformasi doa PH porsiota genup ari genup tiki molo adong doa keinganan tempat waktu di mana kita mendengar firman Allah, di sana juga kita harus mereformasi iman kita. Jadi halakna bertumbuh di dalam iman adalah orang yang bersedia mereformasi hidupnya. Molo taboto dosian hata nang pinasani paditai songona manlukiti hado sauta. Di sido kita sedang dituntun oleh Roh Kudus mereformasi hidup kita. Ale justru sebaliknya do, amuna ka manami jod do kami aka paditaon, jod do kami aka paditaon di hatahon, merhiti aka hatan asing di media sosial, manang di aka parsauran na do lan aka asing ni bereng mainang padita berpajita niya ni, wala na mga leseng do jamita ni, wala na mane baki doi nina. Orang nama kataun jolma doi, orang nah doi. Selalu ketika firman itu disampaikan dan semua orang melihat pribadi yang menyampaikan, nah jalan dibuat tu dirina seherana menyalahkan orang yang menyampaikannya. Ale ingok mak, molo targurtik partodiota rohata pikirata sian pakata yo nidongan, singok nidongan. Poda ni natoras, poda ni dongan, hata ni debata, ingok ma. Itulah gerakan todi porbadia laho mengereformasi haporsiota. Jadi jangan cari siapa yang salah dan jangan juga mencari alasan menyalahkan yang menyampaikan. Tetapi kalau kita tersinggung dengan sesuatu firman, perkataan, nasihat, poda, berarti ada sesuatu yang harus kita perbaiki. Itulah kesempatan mereformasi iman kita. Jadi mari tetap bangga dang pola mailah kita maka tahun hatan debata jala ikon rade mereformasi diri kita, mari kita akahatan di Tuhan naung tabike. Jalan namangihu na boy tabutiki muse di bagasan masa reformasi iman na pinasaha ni si Paulus di bagasan turpuk jamita on dia tahun ai hagogo ni debata doi paluahon nasa naporsea. Hata ni debata hagogoon ni Tuhan debata paluahon akan naporsea. Saya ingat ada pernah saya baca sedahalak namar goar si Yusuf Roni. Si Yusuf Ronion hima halak naso makaporsiai Yesus Kristus. Bahkan berusaha doon bagaimana menghambati bahkan mematikan supaya iman Kristen itu tidak bertumbuh kembang di tengah-tengah bangsa Indonesia ini. Jadi marsaka maibana laho mengalului kesalahan iman Kristen.
Ubani di iba nama tim sampai 70 orang di ibana tim akan pista resian berbagai aspek di padomu ibana di sada inganan untuk menggali, membedah Alkitab, mengalului nahurang yang salah yang bisa dipakai mereka untuk menjatuhkan, menghentikan perkembangan kekristenan. Dukoni ternyata rupanya ketika mereka menggali Alkitab itu, dung di jahana sida, dung di pasyajari nasida, dung di jah dibuka diuhal do lan akan asing nai. Ternyata mereka tidak menemukan satupun kesalahan di dalam Alkitab. Tetapi yang mereka temukan adalah kesalahan mereka sendiri. Gabe ditada hasalaonna, gabe ditada hadosaonna. Alak na ringgas mabuka hatani debata, hatani Tuhan debata justru membuka manusia melihat bahwa aku telah berdosa. Kabirita ada dirina hamu amangina. Ujungna lausido dalanna mengubah imannya, menghantarkan dia menjadi orang yang memperjuangkan Kristus Yesus. Tabereng songon si Paulus hati-hati Saulus ibana. Na mangalili akan Porsea, pamatehon ganup akan Porsea. Yang tadinya dia adalah musuh dari iman orang percaya, kini dia menjadi seorang pejuang iman itu sendiri. Ido hagugoni hatani Tuhan. Jadi margogo do hatani debata diganup akan Porsea mengubah hidupnya. Oleh karena itu setiap orang yang percaya itu harus menerima firman Allah diam di dalam dirinya. Ubeni doa manginang adorang soodung nasai kita manopoti dosa. Sebelum kita manopoti dosa nakingan ditangi yang tai di liturgi gerejawi kita membaca dulu 10 titah nakingan nina di pajojor manang dia kasih setiap minggu saya dong do di bahan patik nih debata. Sian patik ni debata boy kita mernida. Patik ni debata adalah hatani Tuhan. Dari sana kita melihat, oh iya aku sudah melanggar titah yang kesekian. Hari ini aku sudah melanggar titah kelima. Au nunga maban titah on sudah. Jadi setelah itu kita berkaca, melihat, menyadarkan diri kita, oh aku adalah manusia yang berdosa. Ubay nido baru mai pasahat tangiang hasisani dosa. Supaya kita berkaca bahwa saya adalah manusia yang berdosa, dan hanya orang yang mengenali kelemahannya lah yang sanggup mereformasi imannya. Melojol manong menganggap diri nabadia ni Israel lah muamanginang nga perasaan nabadia hian ibana sudah jol mamerdosai manang isip yang dibereng ibana merdosa gati bajumi mamerdosa ho nina bahasa gibi salah do mata ni jol malah nih nina. Saya kadang-kadang begini, pernah ketika kami ada konferensi pemuda, beberapa negara digabungkan. Jadi di dok masongonon, adong masa ada pemuda memang sian ugamo tetangga tanah dominan di Indonesia on, madok songonon. Ibana memang sudah mempunyai kedalaman iman di ugamo nai, maka tahu songonon. Ai di tempat ni ibana di luar na dilarang do boru-boru memakai high heels. Memakai sepatu na tibo dilarang. Jalur sukun mak bahasa songoni. Jadi dokon ibana mak ala molo buru-buru memakai sepatu na tibo serana lembaga do ibana nina. Bahasa songodiai. Mulu merdela ke gebe asing do nina. Memang bayang-bayang ko do tahe bayakon. Mulu merdela kami akka nomor sepatu na lepes do kan bahasa era merdela nadi. Marsepak boleh pebui do, ale molo mar sepatu tikka do nati boy atar nengek do ya mang, atar lebak doi. Naking molo misalnya neng mangakaton pak nak si maju na lautu tangga songono doi lurus, ale molo atar ipa miring do, ala menjaga keseimbangan na. Jadi nina nasida merusak iman orang yang melihat. Begitu mau, gabi sepatu itu nasalai naraku. Dan pikiran di jol mana? Apakah dosa itu datang dari sepatu atau dari minat dirinya manusianya, mindsetnya, berpikirnya? Ubah ini sia dia do paroni pangalau ni dosai. Apakah dari yang kita lihat? Sampai do ko tu ibana satabiamu akamanami. Songono do kedada acugari
olahraga mamar poli di sia ke bawah bertelanjang dada udokon. Bertelanjang dada hamna, berotot tuh hamna si sudai marpung hamna. Dan ngadong pikir aku naroa tuh hamu. Karena apa? Karena pikiran saya, hati saya tidak tertuju ke sana. Ubeni dodok, reformasilah pikiranmu, perasaanmu, cara pandang, sudut mata Anda melihat sesuatu supaya itu tidak makorhodo satu hita. Itu udah bainang. Jadi mau kain atau mau liberek kamu na macai belga golang ni dongamu na dilebung minang. Unang pitorasing pikiranmu na kontrol. Saya rana gudang duh bereng utang ni daun ni anale mas nama songoni belga na. Unang kontrol. Karena pikiran kita itu akan mereformasi juga iman kita. Kemana arah reformasinya? Apakah semakin menjauh dari Allah atau semakin mendekat kepada Tuhan? Naing manian, reformasi iman itu semakin mendekatkan kita kepada Allah. Ubenido, margogodo hatani Tuhani, lau patuduhon, hahurangan, keberdosaan, kesalahan kita manusia. Sehingga dari kesadaran itu kita berangkat untuk mereformasi hidup kita. Paubahon parnguluatta, paubahon haporsiatai. Namang yudiamu akan menami nanami didok muse, didok nakian halak jauh di jumul dungi do halak gorik memang di konteks si naparjolo dia rahot do hatai dalam konteks ni halak jauh di hati hai. Lalu ternyata kembali lagi firman ini disampaikan oleh Paulus bahwa firman itu bukan hanya milik orang tertentu, kalangan tertentu saja. Alai dohodok, ala gorik, ala Yahudi, non Yahudi, manang di dia pe bahwa firman Allah itu mereformasi semua orang dan bukan kalangan tertentu. Upa ini hatani di bata amang inang nang tajalo na selaon dan orang apunasa ni halak Kristen. Bukan hanya milik kita. Bukan hanya milik orang yang beragama Kristen. Firman Tuhan itu adalah milik semua ciptaan. Upa ini ikon makorhodo haporsyote di aka natinopan di bata. Lingkungan hidup, hutan, kebersihan sesama dok jol mana asing, bahkan jol mana sama kalau mohon hakaristenon. Jadi firman yang terreformasi adalah firman namar parbue tu sadok akan atinopan di bata. Bukan hanya untuk orang halak gorik manang halak Yahudi na dihatahon alai dohot tu akan na asing. Jadi mari kita pahami bahwa firman itu adalah milik semua ciptaan. Oleh karena itu firman yang sudah kita terima dalam hidup kita harus makorhon tu aka na asingi tanpa melihat siapa dan apa agamanya. Jadi molo burjuhamu na tu aka dongatan na sagari jaun burjuma tu na asingi. Berbaiklah kepada yang lain karena itulah tandanya kita sudah mereformasi iman kita. Baru namangi di ayat 10 itu di dok. Adi papatar do disi hati goran di bata. Nasian haporsiaun tu haporsiaun ninna. Lapatanna molo di ayat 10 itu di papatar do disi hati goran di bata. Memang kebenaran firman Allah itu tentu kita lihat di dalam firman itu sendiri. Jelas orang dia do hita manginang boy membuktikan kebenaran Allah dalam hidup kita. Tabereng. Jarak nisi Martin Luther, si Paulus, dan jarak Martin Luther tu gereja Protestan di Jamata Sinuain itu 500 tahun. Jarak si Paulus tu bapak gereja mula-mula dia punya jarak 500 tahun. Ribuan tahun berlaku firman Allah. Firman Tuhan menjawab sampai ribuan tahun. Bahkan dang holan di parnguluan sinuaing di hatahon. Doho do tu parnguluan sogot haduan dung sudah hita sian hasianganon. Oleh karena itu firman Allah itu memiliki hati goranna yang sudah nyata sian mula ni panopau ni portibion yang ribuan tahun lalu sampai tu sadarion bahkan sogot haduan sampai dunia ini berlalu. Jadi ubanido molo nungai atong ido sitiopon. Ilmu
pengetahuan mengalami perubahan. Ilmu kedokteran mengalami perubahan. Analisis tertentu dengan sampel-sampel penelitiannya juga mengalami perubahan. Pelajaran psikologi manusia itu juga mengalami perubahan. Tidak ada yang sama. Bahkan meloni sukun pelajaran ni aka opung tanah jolo pasti ke SD ibana do pelajaran ni SD Sinuaingon mengalami perubahan. Yang saya pelajari di SMP sudah dipelajari anak saya yang kelas 2 SD. Mengalami perubahan. Kemajuan teknologi mengalami perubahan, tetapi yang tidak berubah adalah Dia yang Alfa Omega, Tuhan Allah. Debata na daging, na hatai na gabe daging, dagingi na gabe tod di porbadia, na mangaramoti kita, di akan tiki na robi, saha tu aka Sinuaingon, bahkan sogot haduan. Oleh karena itu amang inang, manakah yang bisa kita pegang dalam hidup? Selalu sesuatu yang kekal, yaitu firman Allah. Karena apa yang di dunia ini berubah, kekayaan, kekuatan fisik, kecantikan, atau apapun yang kita andalkan di dunia ini, semuanya itu berubah. Yang tidak berubah adalah firman Allah. Ubah ini bahin mahatani Tuhan nagabi ojahan jala disima, bentuk reformasi iman itu akan selalu dibaharui ketika firman yang menjadi ojahana. Ubah ini do slogan di Martin Luther, back to the Bible, itu harus selalu tertanam di dalam diri orang-orang percaya. Mulak tuhata ni debata. Namang yu mesti didokan di so namang na paling na huida na mangulu do partigori inor honni haporsiauna. Setiap orang yang mereformasi imannya, setiap orang na ulu radik membaharui parnguluan na di bagasan hatani Tuhan. Jala ganuk halak na maniop hatani debata yang tidak berubah itu dalam kehidupannya, dia akan diselamatkan oleh imannya, dipalua oleh imannya, diselamatkan oleh iman kepada Allah. Oleh karena itu amang inang maca luar biasa doa hatan debata di peringatan reformasi gereja di tanggal 31 Oktober ini, mengingatkan kita kembali apakah firman yang kau pegang benar untuk menjadi pereformasi iman saya, atau sekedar hanya hatan debata napas sonang-sonak korohata. Karena ada teologi sukses amang inang. Arong teologi sukses. Teologi sukses ya iman nama make hata di debata laho mensukseskan keinginannya, membenarkan, melegalkan keinginannya dan keinginan di debata. Contohnya kan ulu do kasih tasbata neng mangido tu doangan dangi adong 2 mobil lah kan, dan di ngoto hata ni Tuhan nama dok mulang adong 2 diho lihat tu dongan musada. Ay 2 mobil mu bereng lihat jut 2 usada. Berita bunai hamu. Mosong oni wincar isena 2 mobil lain naroha makan. Membenarkan dirinya. Baru kadang-kadang kita bilang, ya udahlah Tuhan itu adalah Allah yang Maha Kasih. Jadi karena Dia adalah Maha Kasih, Dia adalah Maha Pengampun. Karena Dia pengampun, atau udah dati perdosa kusonari sogo mangido maaf mau. Banyak yang menganggap Tuhan itu adalah Allah yang mengampuni dengan murah. Ale ingok mak, firman kembali mengingatkan bahwa iman kita itu seharusnya membawa pemahaman yang baik tentang Allah yang kita pahami, tentang dogma-dogma gerejawi yang kita pahami. Biarlah semuanya itu merojakan, mulai dan diangkat, berangkat dari firman Allah. Asa dan salah kita memakai hatani Tuhan ini. Jadi ada dosa ngono namang inang. Hujaha sada carita. Didok songonon. Jadi adong matulu halak nanaing pasaton pelianna tu debata. Jadi dia ala nasarupa dona diajar padita, berikanlah yang terbaik kepada Allah, segala sesuatu yang terbaik kepada Tuhan nina. Dukoni si tulu halakot ala namorat tuluca. So dia te ngairok ko napala songoni baru cara nate. Jadi marak kalbe mahalakina tului. Nah ala na parjolo di dok mak uli ape sude tu debata nina pasa ape sude na di dompet tu debata nina ibana.
usaha pe sude na di dompet tu debata dukoni dibuka ibana ma dompet na adong ma hira-hira 2 juta di si hepeng baru bagas orang paguda kudu peo na barat serana te baru ma didok ma tudongan na jala na pasaha tu debata ditarik ibana masa ada garis ditarik ba garis molo hu danggur kon hepek ko sude tu gijang ni na ibana na tu siamun tu debata mai na tu habirang ima mulat tuau ni na ibana asarong sepak yoku ni na ibana baru neng danggur kon di bana di sofa beranggur ko mani na dongan na neng lepar ko se tu gijang di paso mo se ayah hau se baru atar semua yak di bana idanggur ko dilempar ko ma epeng nei si 2 juta itu gijang baru mersebura memang tu habirang epeng isude ternyata ibana pai mai maun alogo betong mamulat tu ibana epeng nei gabe ola sa lebar matinggal ipe pas di garis ala pas doyon di garis tu Tuhani ma burcu aunina namu se ibana burcu baru Roma ibana dokumen turungan ho lihat tu debata so dia bai nomu ala napa dua kon beh akal ma bayon api boido narohana jadi molo audu bah adong do istilah lingkaran kasih di gereja kami nah mau lingkaran kasion buama di bae ma lingkaran marsio holongan jol mai suang-suangoni mah ubain jadi ubain penongan lingkaran molo udanggur kon hepek konongan nasa narong di dompet tu debata nah masuk tu lingkarani iman tu Tuhani alai nah keluar sian lingkarani bambula tuau mainin nama baru batong ma HP saya di paimeban roa lugu dang arong roa lugu baru dang orang marna roa lugu di naroana ujungna iban-iban nama lingkaran nama cegeleng geleng malingkarani jadi langgur Roma bala salebar matong sarupa ma so ala perjuli baru halak na patuluhon ma halak na patuluhon yo ibana ma yang ko au ni na ibana dangola na di dompet ton ulempar ku gijangi na ibana dangola na dompet ton sure surat mobil surat tanah STNK so sure pe akan amarga dia ule ngurang ko pe tu gijang nina ale songonon na sana made butu tano tu mai na loko gijang bawi matutuhan nina parah kan jadi manusia memahami memberi kepada Allah mengucap syukur kepada Tuhan selalu mengutamakan kebutuhan hidupnya padahal kebutuhan hidup manusia setiap apa yang kita perlukan Tuhan sediakan manusia bekerja Allah menyediakan lalu apakah ketika kita mengucap syukur kepada Tuhan mengereformasi iman kita memberikan rasa syukur kita kepada Allah lalu kita mampain tibangat ta ingok mamanginang segala sesuatu yang Anda peroleh saat ini adalah karena Tuhan mereformasi iman kita sehingga kita memahami Dia adalah Allah yang berkuasa memberi. Jika Dia Allah yang berkuasa memberi, lalu sebagai orang yang beriman kepadanya halakna dipangulu hati goran ni haporsiauna dia juga harus melakukan yang terbaik bagi Allahnya. Lalu sima arahonon nami minggu depan marpesta gotilo kita pasaha maamang nata peta boto do unga di bagas si 2 tahun kita menghadapi pandemi Covid-19 yang mungkin membuat jemaat kita ada yang harus diorui sian perusahaanna aka parbalajona aka gajina mungkin ada yang kehilangan pekerjaan mungkin ada orang yang mengalami kesulitan nang aka yanakon parsikolando lan aka na asing nai tetapi lihatlah kadang bahkan to ikut dokonot tado memang tutudo di bedang karejo au al nata pesongoni toktong do malu au nata pe ikon wadopi do meja manang rumah sakit ruang isolasi bahkan di Jabu hami mengadopi akan amaul rapse keluarga gabe korban di pandemi Covid-19 terganggu ke ekonomi nami alai ida mamace luar biasa debata dengan ancaman yang ada di sekitar kita tetap di palua ibana Belgado. Ubah ini kita harus memahami bahwa di barengai dengan pandemi Covid-19 ini ada berkat-berkat Tuhan yang membuat kita tetap bisa bersyukur dalam hidup ini. Jadi ubah ini pasaha mana dinggan tu debata. Akan nong pasaha tu debata nadinggani
ima aka jolma nang mampu mereformasi pemahaman imannya tentang berkat Allah. Jadi berkat Tuhan itu selalu datang, terkadang datang di balik dari sebuah duka. Ubeni do saya didokon aka pare di rohani ikan, ada pelangi sehabis hujan. Ada berkat di balik setiap duka. Ada sukacita di balik segala hal yang terjadi dalam kehidupan kita. Ada hal yang baik yang Tuhan sediakan di dalam kesulitan kita. Ubeni do dia maka menami. Mari mereformasi iman kita. Taidama ikon marhagogo odo barita na ulii pa ibaruhon ngoluta songon topik ni minggu barita na uli na pa ibaruhon kita. Maka firman Allah setiap kita mendengar, baik di renungan harian, baik di tonga-tonga ni permingguan, manang renungan pribadi kita, ingot tala amang do tinang ma. Di sana selalu ada motivasi pembaruan, reformasi yang harus kita hidupi. Jadi mari mereformasi iman kita terus setiap hari supaya rasa syukur kita itu dan rasa penyertaan Tuhan itu hadir dalam kehidupan kita yang tidak menghambati kita memberikan yang terbaik bagi Allah, bagi gereja, bagi sesamanya. Terberkatilah orang yang mereformasi hidupnya. Selamat hari reformasi di tengah-tengah, selamat memperjuangkan mereformasi iman Anda. Tuhan Yesus Kristus memampukan kita sekalian. Amin, kita berdoa. Terima kasih ya Allah Bapa di aka hatam nabadia naung pinasahamu Tuhami saluna. Tutu dole Tuhan horu debata nami napai baruhon ha porsion nami. Marhite hatam na margogo na gok hati gorani. Ubanile Tuhan saya ajari ma aka ruas di huriam. Laho manuat ton hatam nabadiai komos tu bagasan diri nami. Jala homale Tuhan na batauhon pamatang nami pikiran nami roha todi nami gabi inganan ni hatam nabadiai asa marbarbue li Tuhan makorhon ha ibaruhon di pangalaho pangatusion ni porsion nami na tuho asa unang manibil hami Tuhan sian lomo ni roham song-song ni nang akaruas di huria mo pele de bata mace gudang do akana maul huwa do pihami Tuhan. Mace gudang dua le Tuhan aka boban ni ngolu nami na toktong dope ape di parnguluan nami alipos do roha nami Tuhan. Mari te hatam na badiai na mangajari hami na mereformasi ha porsion nami gabi margogo mahami le Tuhan jala ganup akan namasai dang mangabati hami madok moliate tuho lo si dodohono nami ale di bata dia pala tikyon. Tuhan saya ajari mahami aka ruas di huriam asa manoktok kami le Tuhan makasih holi hatam na badiai na patuduhon hati goramu na gabi hagogo nami di ngulu nami jala ido sugut haduan ale Tuhan gabi dalan nami lau mulak tuho tuha sonangan na saliling-liling na ubani ale Tuhan leho mato di perbadiai maniuri roha nang pikiran nami majakkon hatam na badia maka ngeluhon diganup aka parange nami song-song ni Tuhan di bata nami ida tatap maka ruas ni huriam na mangadopi aka maulon dia ka parkarijuan dia ka ulau ni nasida na niulan ni tangan nang pikiran ni nasida Tuhan siala ni pakkorhon ni panait kopi 10 siaon mace godang do aka jol manadi porti bion mangadopi hasusaan tarumobi di aka perekonomian alai huida hami utata pami do Tuhan dengan ni basam di parguluan nami nang pe ikon adupan nami akan nama oli siala ni panait kopi 10 siai toktong do hudai hami Tuhan cara mangaramoti ngulu namion malu adope hosa nami Tuhan jeleboi dope terlumobi hami akar ruas ni huriam madok moliate marsaur rap dohoto di tonga-tonga ni bagas corom manang di aka di bagas nami be lapa puji kuar muda badia ubani Tuhan songon dalam mapargugui hami pargugui manang akka halak naso maka persyeho dope Tuhan asa toktong malai Tuhan nasida terjo maka persyeho asa di bagasan haporsioni mana sida Tuhan mengadupi hama olonna asa toktong marpakirimo na mangulu songo kami na marpakirimo tuho songo ni ale Tuhan utangnya ko kami do bangso negara nami do salu na akka pamareta nami Tuhan tuho mapasatami na sida
ramoti na sida di akapakubasyon na. Jala padaw na sida siyan pangalaho, naso di halomoho ko ali Tuhan. Lehoro na marsitutu di nasida, makubasi akaraya na niuluan na. Asa dinggan pakubasyon na, jala lehon rohana dahame, dia karuas, dia karakya dan niuluan ni nasida. Asa toktong mali Tuhan masa dan ni roha mili Tuhan. Lahorap mamorangi, aka pandemi kopi sepulusia doa maulon na masa di tonga-tonga ni bangso namion. Song-song ni Tuhan debata nami hutangnya ko kami do. Nang huriam HKBP Sutoyoon. Diganup aka program rencana ni gereja. Toktong mau pasat tami ho tuho salu na Tuhan. Pasu-pasu aka parladom. Aka na manguluhon garejam. Asa dinggan ture une mardala saluhu na di bagasan asni roham. Jalale rohana marsitutu nang di akar ruas ni huriam pele Tuhan. Asa doho na sida makilalakon tanggung jawab na balga di tonga-tonga ni huriaon diganup aka pardalanan ni pakubasiyon. Asa rade hami Tuhan toktong pasahatan na dinggan sian parnguluan nami di tonga-tonga ni huriaon. Asa siani madalan nami Tuhan madok moliati tuho. Nangali Tuhan di minggu naing ro neng patupaon ni huriam mali Tuhan pesta gotilon. Paringgas ruas ni huriam lau madok moliate paringgas rohanami ro marningot aka jawal ni permingguon. Asa totong mali Tuhan masih doho tami makalacon ade bata dia ka ari pesta gotilon na naing si patupaon di bagasan kesederhanaan sekalipun. Asa salut nami Tuhan di bagasan kesederhanaan ni madok moliate tuho. Nangali Tuhan di bata ho mana mangaramo tiganup aka panitia. Pakai mana sida saluhu na li Tuhan gabi perhitianmu. Asa dinggan mardalan salu na di bagasan asi do lomo ni roham. Tuhan satokin nari neng mula mahami sian tonga-tonga di bagas joromon. Pataruhon aka ruas ni huriam satu aka inganan nabe. Jala mula na sida manggulaun aka ulaun na di bagasan las ni roha. Terlumopi mali Tuhan molotung gudang aka na maul na diadopan ni nasida. Di aka parkarijuan, parsikolaan, nang di aka rokap. Nang parsahito pe ale debata Tuhan ho mana patuduhon dalanmu tu na sida saluhut jala ho mana papargugui marhite aka pakirimon na mangulu asa tujulan no pele Tuhan toktong masihol na sida dihatam na badia na buy pa baru ha porsyon nami na tuho di atas saluna Tuhan mace gudang aka dosa pangalosyon nami se samel Tuhan asa tamahami gabi habaran ni pasu-pasum di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Marede mamusehi tahu mata papungu peliata na di amplop ima tu diakoni sosial ni uriata dohot tu panupahota tu pusat ni HKBP. Dalam
Tapasada marohata tatang Yakob peleata martang yang maita. Ale di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroron ni salu silehon-lehon na dengan doho nasa ulibasan na moliutus. Hupasa tami masyan nan lehon mitu hami pelen nami tuho. Sejalo mai gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti aso parasya kami pelenon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marite-hite toddim. Asalam utadahami godang ni silion-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banua gijang say pinorbadia maguarmu, say Roma harajamu. Say sauk malomoni roham di banua tongosongon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Una kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasat dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasar Roma damena tutodi munabe. Amin.
Dihamuna akama nami ina nami ruas na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nama dohoti permingguan sadarion di tonga-tonga di bagas jorde bata nang di aka tonga di bagas tabe. Kami salunaka nama kubasi di tonga-tonga di huriata pasahato selamat hari minggu. Saya dijaga itu kama hita salutna asaboy pajupangmu saya di aka hari na mangihut. Horas-horas mahita salutna di bagasan asin di rohani Tuhan. Kata parbudi salna yang satami ma horas mahita salutna.